Teman, kembali lagi nih bersama Ayah Nazra. Kali ini Ayah Nazra mau lihat burung kakak tuanya, Dek. Burung kakak tua tuh yang ada lagunya. Yang gimana, Dek? Lagunya, Dek? Burung kakak tua. Gimana? Hinggap di jendela. Nenek sudah tua. Giginya tinggal berapa, Dek? Tinggal 2. Tuh, untuk kalian yang mau lihat burung kakak tua, coba lihat tuh burung kakak tuanya. Warnanya putih ya burung kakak tuanya. Wah, tuh.